samai birta kethan ponji abang neli Jit Kramsa, lason non birta thepi lang pon sinang. Diphu Rongnihang Pathar along inut chorloso raki hormu pen raikom saikhi rideng kachingnang. Vaisong Ser Hongthom Amei atum pen chepatirpi ponsi ingdeng sirkep Phu Vaisong Karcho Rani paman pon. Borjan Chomna ketok Lokhiman adovan along Sertilin ketalon mesen pen pachun pon. Disobai Terang arong amekar Lawrence Engleng hem along barithe kechorti pon. MAC Headsing Rongphar arideng pen lo kacharlibom klimsomar atum aphan Hamren along scholarship a-cheque keron pon. Non birta puthot angton pen lang pon sinang. Karbi Anglong along ta non abangke raki bihak klem abang lapen raki kecho atum aphi nangbat bom tanglo. Diphu Police Station along kedo raikom saikhi atum kedo kechok tok ajoine pen penang an raki bihak klem abang lapen raki hormu semi nep ingnang pon longlo. Lasonsi Diphu Police Station keparlo pon Diphu Rongnihang Pathar along semi tove jirlo porphai isi apor malom raikom saikhi atum pen joijoi pen birta kelongdun ateng pensi Diphu Rongnihang Pathar along semi kiri kekruk asai deng ponlo. Lapen ke raikom saikhi atum pen kiri kekruk bom apor ahut. ভালকে খান্দক না। আৰামছে। অলপ দূৰৰ পৰা। নহয়, ৰ'ব না। কেনেকে এনে কৰি আছে? উঠাম নি? উঠাই দিয়ক। কেনেকে কৰি আছে ৰে ইহঁতি? বাইদেউ, চাওকচোন। বটল। আগৰ বস্তু এইবোৰ। Bottle. Edon anam pen kedo ahem along semi duma hongthekup hongkep an long ponlo. Lapen labangso duma hongthekup along pen semi raki mate drugs gram 70 an long ponlo. Labangso raki hormu pen kachenang chek abangpi labangke Akhlima Begum pusi pangthek ponlo. Diphu raikom saikhi atum pen labangso raki hormu lapen raki hormu pen kachenang chek abangpi aphan Diphu Police Station along an vandetsi Diphu Police Station case number 98/2025 IPC 21 BNPS pabon ponsi hem kangsam thap ponthotlo. Karbi arat atum ta non abangke kedo achrok tok abang akenangsotlo. Lapen lahai ove kimi atum aphan lahai raki hormu pen kedo pacheloji aphan kebor-i pon abang akenangsotlo. Athe Karbi Anglong along semi non abangke raki bihak klem abang atum aphi nangbat bom tanglo. Lahai ove kimi atum aphan lahai raki hormu pen kepachelo ponji aphan kebor-i pon abang akenangsotlo. Athe raki hormu kirimlo pulotangte alangli akai si kehingno chot kalisi labangso hemtun isi ta kesung pen chetong pon nangkokpo. Lasi Karbi arat atum an semi kedo achrok tok pen lahai ove kimi atum aphan raki bihak klem abang pen. Lasi Karbi arat atum an semi kedo achrok tok pen raki hormu kirim lapen raki abihak klem abang atum aphan sodak pen akangsai kipi pon abang akenangsotlo. Athe Karbi Anglong pen semi lahai raki hormu pen kepavirdetji aphan ke kebor-i pon abang akenangsot binong. বস্তা কিনি দি যাব। বস্তা ৰাখি প্লাষ্টিক একটা কিছু লৈ লওক। কি আনিছে? আপোনালোকে কি পাইছে আমাক? আপোনালোকে কি ভুল পাইছে? হে? আমাক থাকিব Phu Vaisong ta hako ahut ke inut Karbi ari cholo, lapen inut nokbe lo. Lasi Phu Vaisong aphan semi karcho pon pen hirjume kechohang pon akenangsot pu matha ponsi Vaisong Ser Hongthom Amei atum pen chepatirpi ponsi Mile 6 Nihang Rong kethe Vaisong aklam along aningkanvang semi Phaikuni niphai 9 arni Phu Vaisong karcho arni paman pon bom vangbom ason thaktheksi ingdeng sirkep Phu Vaisong karcho arni paman ponthu. Adap apor malom Phu Vaisong akumlin along mir milur kai ponsi hirjume chohang pon. Laso aphi Kurusar Kamal Sing Bey pen Vaisong avur arkli pon. Akesar sar atum aphan arju ponsi Ser Hongthom Amei seng ponsi rat atum pen chirung cherek ponsi aningkanvang semi Phu Vaisong karcho arni paman pon bom vangbomlo. Lapen ke Vaisong avur semi arkli pon. Lasonsi pini lethot semi Vaisong avur arkli ponsi vumur vukanta mesen. Lapen ke penang semi rat atum rengdok rengmi pen dolongji pusi Phu Vaisong semi angtar nangpachinidunlo pusi Vaisong Ser Hongthom Amei akonchunbang Rajen Ronghang pen pachini pon. Akesar sar atum pen tomo tomi kadokave chethan chimumlo, arjulo, lasi laso a-history mate laso atomo ingthumsi nelitum non Vaisong, Phu Vaisong akumlin nelitum parjapsi laso committee ta nelitum seng-iklo, Nihang ahavar an abangke Vaisong Ser Hongthom pule ir nang. Pen labangso Vaisong Ser Hongthom abangke Vaisong Terang hako amahang kethek abangke laso November achiklo tarik sirkep. Lasi pini helo, pini ta tarik sirkep lo. Lasi ningkan isi pen iphoi abangke la Vaisong amahang kethek ketalon lo. Lasi laso akumlin along nelitum karcho lapen Vaisong avur pini nelitum matha lapen ke anghoi abangke keprang lapen avokan abangke par-e pame lapen ke kibo kebater aphi hala langpong ta iphoi vet kepar-e. Lasi non la piningkan dephak le chor ningkan isi arjon la nihang ahavar an abangke ringdok ringni si doji pusi, dolongji pusi arnam ta abirta ta longlo. Lapen ke non iphrang kevangji ove kimi atum an sitame labangso hako pen klembom dambom laso ateng si klemthip nangji pusi nelitum ahin pen choningrilo, mate Vaisong Ser Hongthom ahin pen pachethang ponlo. Lasi thihek pen neli ahin pen ke ansi kangtonlo sita meiphu dolang, meiphu ta paningri tu na. Anerlo porphai krehini apor pen rat amei pi-ingni ponthu. Ser Hongthom amei ameiphu Rupsing Hanse pensi mei chephem pu pon lapen konchunbang Rajen Ronghang pensi alohi atum aphan pachini ponthu. Alohi aman pen Hema asar Rubising Hanse, Vophong asar Longsing Bey, abarim Hema asar Sikari Tisso, Kurusar Komol Sing Bey, Chairman Kangjang Terang pen chenglok SB, GB lapen penang an manpeng kedum dat chetongdun pensi Phu Vaisong aphurkimo chan chimum pensi labangso ajamek mesen pen pachun pon. Mei ningkan nerkep an nelitum la Vaisong Ser Hongthom laso amahang pathekdet pen la Vaisong aphurkimo kadokave isi ningchapdam pen, timu timi langdam pen, si puthot dak itum Vaisong aphan itum manpeng tu pon nangji. Pu alam aputhak si itum Vaisong arni itum la tarik sirkep pini arni lo, la lang ponsi isi ningchap ponsi pini laso Vaisong amahang kethek arni talon ponlo. Lasi muhet Vaisong aphurkimo abang lapu Bongchung abang Ronghang sangho abang than ponlo. Lasi neli kethan damdetlo. Lapen lahelo je ilitum laso ningkan nerkep aningkanvang non ason katalon ponlo labangke nelitum Ser Hongthom amember det mate kongchun abang meiphu atum det le kachingthek lapu kali. Ladak Jomna Parmoja pen chenglok penang an amoja atum ta la arat adontin abangphutin atum ta chirung chirek pensi lapu amei nelitum aningkanvang ason aphan pachun ponlo. Lasi laso amei along ke kol itum lapu mei chot kali, kecho kejun ya kol ta la methang chirung chirek apoisa pensi itum padorlo. Saka pethan amei lo amei. Chomna ketok Lokhimon adovan along kedamtang Phaikuni niphai nerkep arni pen pangcheng ponsi Phaikuni niphai sirkep arni an Sertalin ketalon ajaimek pajut pon. Kejutsi arni Karbi Anglong DC Nirola Phangchopi, Lumbajong local MAC Johnny Timung atum pen chenglok penang an manpeng na chetongdun pensi labangso Sertalin ketalon mesen pen pachun pon. Manja pen Sarlongki Bey, Karbi Longri Abirta. Pangtin achetongdun ahut sitame neli kaita neli ning oi-e, ning arongpik, ning arlo, ning atokso along kachematha do ne dun unji ma dun un-e ma. Miss detpo, lasi to dap adap ta Harbi aphan phone nangchelo, baji ko-an pen lo Harbi ne program pamilai nangji, ne angdun ingtungpik, nangtum athema, nangtum anuttin ta sarpi sarpo riso ejang bihek chihek mumar pen chenglok, kadokave ta arje langmepik, arje langmepik aphrangsi ke pindeng sumpot, pindeng sumpot nangtheklong lapen ladak angsong nangkarlu pen ariti niyom ketheklong anta la-ansi ning kangsam mate la-ansi ning kacharongje, anuttin sitame charli pon nangji, anuttin a-Karbi aso ta ilitum charli pon nangji pusi neli ning kaita chematha lapen chematha thipsi kedo kaisa ke-un-e si ke-un-e jonglo. Lapen mo Singhason MAC constituency keparlo pon Disobai Terang arong amekar Lawrence Engleng ahem bari kethe mari chojun karli pon. Lasonsi kurusar Lawrence Engleng ahin pen pachini pon ateng lo putangte bari the kechorkli pon along sami vumur vukanta mesen pusi pachini pon. Volongkom Aji pen Rajesh Ronghang, Karbi Longri Abirta. Arang arang lapen pini nelitum arnam ke kacharkli. La neli abang ke akurusar men abang lo, dak hem akurusar abang lo. Anta nelitum cherap. Nangli men chethan-ik dei. Neli men abang ke Lawrence Engleng. Loras? Lawrence Engleng. Lawrence Engleng. Lapen nelitum Karbi kapho abangke Bumut Dukan abangke Bumut abang apar ejon phli, kaparvi jon phli. Bumut Dukan mesen lapen la first abangke Arnam Kethe pulo. Oh, Arnam Kethe Hupu. Lapen Arnam Kethe, Ampartok, Harata, Birni, Arni, Hi-i, Sar. Lapen bo abang jon nerkep aphai. Bo jon nerkep pen jon phli kapar-i, jon phli ke kaparvi. Bang tun apot, kachepamesen aphansi sakhi kethir, kidi kethir, rideng kecho ripak kecho lason. Jongsi kethok kejir jongsi mesen pulote rideng kecholo, ripak kecholo, sakhi ta kethirlo, hidi ta kethirlo lason. Lapen anton chen chodam, buchik ite ta kapaklarji aphan iklo. BJYM Socheng Mondol Committee atum pen chepatirpi ponsi Hamren Multipurpose Building along kacharli klimsomar atum aphan chek alu keron pon ajaimek paman pon. Labangso along kacharli klimsomar atum aphan chingki chethan ponsi kevang selang ephrang semi lapu-an susi kacharli dunji lapen ephrang ta kepaphrang dunji aphan semi bidi suri semi chepachoi pon. Chief Minister Relief Fund Socheng Constituency angkang along aphan semi lakh thomkep atangka kepanong ponsi MAC Helsing Rongphar pen pachini pon. Lasi lapen labangso chek ron pon along semi bang phari-hini sose atum aphan chek ron pon pajir pon. Lapen labangso chek ron pon along aphan semi bang phari-hini sose atum aphan chek ron pon. Kacharli bom klimsomar atum aphan suri throksi ra pharo nerkep ra throksikep lapen keso chelangji arat atum aphan tangka suri kep an pi pajir pon. Pini labangso ajaimek along alhi aman pen Socheng MAC Helsing Rongphar, Doctor Habe Teron, Doctor Mirdihun Teronpi, VDC Chairman Joysing Kro, lapen ke ke-ongdung manpeng kedun chetongdun pensi labangso chek ron pon ajaimek mesen pen pachun pon. Amren pen Raikom Bey, Karbi Longri Abirta. Bang jasemet pet, Chief Minister Relief Fund labangso special packet pen lo, lasi dak Amri LA, dak Socheng constituency aphan, lasi aphrangsi nelitum a-CM Doctor Tuliram Ronghang aphansi neli akerup pilo, lapen nelitum a-MP Amarsing Tisso, lapen nelitum MLA Rupsing Teron, lapen nelitum a-Chief Minister Doctor Himanta Biswa Sarma alangli hirjume pensi pini dak nelitum bang pharo hini sose chot lo kacharli lapen keso ke-un-e atum aphan chek ron ponlo lapen atangka abang kadokave pangrumpet abang ke nelitum aphan dak Socheng aphan det si lakh thomkep atangka nangpilo lapen chek abang ke dak nelitum criteria kethom si ron ponlo, lo kacharli atum abang suri throksi ra pharo nerkep ra sari kuri lapen keso atum aphan abang suri kep lason ron ponlo lapen la hini abangsi ron ponlo lapen dak kelongle lang atum aphan dolang, lapen kapelongle aphan nelitum chingki bomlo lapen kapelong-etji aphansi un-an abang bor-i ponpo. Pini abirta pung ke la-ansi kangton pon-iklo, lasi dome thame kardom.